Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DZGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 14 minutos, pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal, enot sa PBN DZGB sa mga baratang ngunyan para sa aga. Nakikidamay ang Malacanang sa pamilya ni dating Presidente Ninoy Aquino na nagadan kasubagong aga sa edad na 61 anyos asin pinasalamatan ini sa nakulang kontribusyon asin serbisyo sa nasyon. Bago ang press briefing, si Presidential Spokesman Harry Roque nagkigungunan nin moment of silence para kay Aquino. Sa sinabi na sinda nagpapasalamat kay Aquino sa tabang kay Nisa asin serbisyo sa nasyon mantang inagad niya sa mga namamanuan na mga G para sa kalagkan dating hepe ekutibo. Si Aquino nagserbi bilang ika-15 presidente kan nasyon. Kinumpirmar na kan sarong miyembro kan pamilya Aquino ang nagkapirang dayupot na amigo ang pagkagada ni dating presidente Noynoy Aquino sa Capital Medical Center. Ang 61 anyos asin ika-15 na presidente ka nasyon nagadan alas 4:30 nin aga kasubago. Nagserbisyang presidente po 2010 sa koda 2016. Sa iyang inaugural speech sa Quirino Grandstand, nagmarka sa publiko ang sinabi niyang kayo ang boss ko, siring man ang pagbawal niya sa wang-wang na pagsasabi niya ang piga-abuso ka nagkapirang taga-gobyerno para makalusot sa trapiko sa mga tinampo. Ang tagline kan sa iyang administrasyon, iyoana daang matuwid. Bago na ilihir na presidente ka nasyon, nagsirbing representante sa Kamara de Representante si Aquino poon 1988 sa koda 2007. Bago na ilihir as sinagserbi sa Senado nin tulong nga taon na poon 2007 sa koda 2010. Sa paagi ng Twitter, ipinaabot ni Vice Presidente Leni Robredo ang siyang halipot na mensahe may kinaraman sa pagdadaan.
Magkaibanan si Pinoy asin Robredo sa Partido Liberal kung sa inanda na si dating alcalde Jose Robredo Canaga City ang saro sa mga pinili ni Aquino sa sayang gabinete pagtukaw sa Malacanang kan 2010 bilang DILG Secretary. Inumaw ka nagkapirang senador na nagpaabot ng mensahe ng pakidumamay si dating Presidente Noynoy Aquino. Poong 2007, sa 2010 na nagserbi bilang miyembro kan Senado ang depuntong si Pinoy. Na nagpaabot kan sa iyang mensahe si Senate President Vicente Soto III. Sigun kay Soto, ano man na political side kakaibahan, pero pag ang dating presidente nagada na nagmumundo ang nasyon. Tulos na ipinag-order ni Soto ang pagbugtak sa half-mast ka na bandera kan Pilipinas sa Senate ground. Sinabi ni Majority Leader Juan Miguel Zubiri, nakatakod ka ini, mantang nagigibong manin sa diring dalan para sa iyang sadiri. Inumaman ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto ang isog na ipinahiling ni Aquino sa pagsirbi kay ni sa Malacanang. Sinabi man ni Senator Richard Gordon na nag-ako na may mga issues na magkaibaan na pagtubod ninda kan depuntong presidente alagad sa roon sa indang kamautan asin iyon niyan mapakarahay ang Pilipinas. Miyaras tanto Bareta halig dyan sa luwasi Gobyerno provincial na sa Bicol ang nakikidumamay man sa pamilya Aquino matapos na magadan ko sa bagong pagkaaga si dating Presidente Noynoy Aquino. Ini ang nangyari matapos na pirmahan at sinipaluwas ni Gobernador Chief Francis Escudero kan probinsya ng Sorsogon ang Executive Order number 17-2021 ngunit na pagkaldaw kung saan pinag-order ini na ikaag o kay mga Sorsogon bilang parte kan pagdumamay asin pagrekonosir kay dating Presidente Aquino. Inimapuon mo niya na aldaw, Hunyo 24, 2021, asin madura ini sa laog min 10 aldaw. Paliwanag ni Governor Chief Escudero sa iyang ipinirmang o pinirmahan na executive order, magkakanig o sa naman na matauanin, magkakanig uman na pag-onda o kaya pagrespeto sa paagi kaining half-mast ni mga Philippine National Flag ang nasambitan ng dating Presidente. At kaini, nagpirmaman si Gobernador Francia ng Executive Order number 21 Series of 2021 na iuman ang nag-order na i-obserbar ang half-mast sa gabos na Philippine flag na pinag-display sa publiko digdi sa bilog na probinsya Canalbay sa laugman nin 10 aldaw. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Nagpaabot ng pakikidumamay sa pamilya Aquino ang liderato kan Kamara de Representantes sa pagkagadaan ni dating Presidente Noynoy Aquino. Sinabi ni House Speaker Lord Alan Velasco na sinda namundo ni Marahay kan maisiyan ang pagkagadaan ni Aquino. Ididugang pamanyan ang Kamara de Representantes minapaabot kan sindang udok sa pusong simpatiya asin pakikidamay sa pamilya, mga barkada, asin mga pagriba sa panahon ng kadefisilan. Sinabi ni Velasco na ang nasyon na mamundo sa paggagadaan kan dating presidente na dati man na naging kongresista bago ini naging senador asin presidente kan Pilipinas. Siniguro kan Vaccine Experts Panel na ang gabos na COVID-19 vaccines na available sa Pilipinas kayang protehiran ng mga tao sa anuman na malalang klase ng COVID-19 maging sa variants. Sigun kay VEP Chairperson na Dr. Nina Glorian, na day pa maninda bigla rekomenda. Sinabi niya naman Sampulong lugar sa nasyon ang ipaprioridad kan gobyerno na supplyan nin bakuna dahil sa halangkaw na kaso ng COVID-19. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque, para sa NCR Plus 8 na kinabibilangan kan Metro Manila, Metro Cebu, Metro Davao, Bulacan, Batangas, Cavite, Laguna, Pampanga, asin Rizal, may 10 pang probinsya na pigbabantayan ang Interagency Task Force.
Dahil man pinag-unambitan ni Roque ang mga probinsya. Alagad enot ang sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na kaibanan sa mga napadarhanan ng COVID-19 vaccine ang Region 6, Region 10, 9, 8, 11 Caraga, Region 1, 2, 3, 4, as in Region 5. Sinabi pa ni Galvez na 30% sa 42% ka nag-abot na supply ng bakuna ang dadarahon sa nasabing mga reyon. Nadagdagan pa nin 226 ang bilang kan mga Pilipinong tinamaan nin COVID-19 mantang nasa ibang nasyon. Sigun sa datos kan Department of Foreign Affairs, nasa 20,661 ang konfirmadong COVID-19 positive na Pilipino halos sa 94 mga nasyon asin teritoryo. Sa nasabing bilang nasa 7,213 ang mga pasyenteng nagpaparahay. Nakadagdag man ng 120 ang kabilugan na bilang kan mga nakarecover na nasa 12,221 na. Pituman ang arestrong bagong nagadaan sa nasabing helang, kaya 1,227 na ang total na COVID-19 related deaths sa mga Filipino sa ibang nasyon. Nagpagirumduman Department of Health o DOH sa publiko na atamanon sa indang mental health dahil mantinido pa man geraray na hagyat kan COVID-19 pandemic sa buhay kan mga tao. Sigun kay Frances Priscilla Cuevas, Chief Health Program Officer kan DOH Disease Prevention and Control Bureau, nagliliwas sa mga pag-aadal na ang mga tao anxiety ngunit na panahon kan pandemya. Sinabi niyang takot ang mga tao 639-2672. Dai pa pigirekomendar kan specialist asin vaccine expert panel member Dr. Rontgen Solante ang gabos na variant of concern kan COVID-19 dahil pa man nakakaapektar nin dakula sa epekto kan first generation kan bakuna. Dapat gamiton pa man garare ang mga bakuna sa mga tao sa good na mapatunayan na nababawasan talaga ang epekto kani sa variants of concern. May mga report nin breakthrough infection sa ibang nasyon pero dai pa man napapatunayan na dara ini kan variant of concern. Sa ibang nasyon nagkukondukta naman ng clinical trial para maaraman kung kaipuan in booster o reformulation para sa first generation in bakuna. Matang pigalat ang resulta halit sa ibang nasyon. Piging ganyar ni Solante ang publiko na magpabakuna. Pero apisar kan wala man in vaccine overdose dai ipigirekomendar kan mga eksperto ang pagkuhanin bakuna hali sa mga iba-ibang platform. Inanunsyo ni Cebu Governor Juan Garcia na masunod na sa indang lokal na gobyerno sa mga protocol na pinagtalaan kan Interagency Task Force o IATF may kinaraman sa mga returning overseas Filipino o ROF. Kay bahandigdian pagpapayararam sa mga ROF sa 10-day quarantine sa mga accredited hotels sa probinsya. Sigun kay Garcia, sinabi niya nga sasaguton man ka national government ang hotel quarantine kaya tinanggal na ninda ang regulasyon na home quarantine na inot nindang ipinautob. Di naman mo na ilalawos ni Garcia ang implementasyon kan sa iyang Executive Order No. 23 kung saan nakapalaman nakakasuhan ang mga ahensya kan gobyerno asin hotel na masuhay sa ordinansa kana probinsya pag-abot sa mga ROF. Siniguro ni Garcia na makikipag-meeting siya sa IATF asin sa Department of Health o DOH para ma-plan siya pa ang mga health protocols sa probinsya.
Nanindugan si Vice Presidente Leni Robredo na daing lugar ang politika sa pagserbis sa Banwaan. Ang Office of the Vice President nakipagpartner sa Manila City Government para ilansar ang Vaccine Express Drive para sa mga tricycle, pedicab, asin delivery riders sa syudad. Kamautan kan Vaccine Express na mabakunahan ang dakol na tricycle, asin pedicab drivers, maging ang mga delivery riders. Nagpapasalamat si Robredo kay Alkalde Isko Moreno kan Manila sa pakikipagpartner sa sendang opisina para sa drive-thru vaccination program. Inumaman ni Robredo si Moreno na daipa pigiinot ang 2022 election asin mas nakasentro sa COVID-19 response program. Para man kay Yormi, bukas palad niyang aakuon ang anuman na tabang para sa interes kan mga Manileño. Apesar kan dakol na vaccination sites sa Manila, makakatabang ang Vaccine Express na maabot ang iba pang namamanuaan kan syudad. Suportado kan Department of the Interior and Local Government ang pagkakaigwanin walk-in policy sa COVID-19 vaccination sites. Kasunod din kan lakdang ni Manila City Mayor Isko Moreno na tugutan ang walk-in vaccine sa gabos na vaccination sites. Alagad sinabi ni DILG Assistant Secretary Odilon Pasaraba na dapat pamanigirari siguraduhon na nasusunod ang health and asin safety protocols. Dagdag pa ni Pasaraba na nagpaluwas na si DILG Secretary Eduardo Año nin memorandum circular na nag-engineer sa mga lokal na gobyerno na gumibunin mga estratehiya para sa mga kanya-kanyang vaccination rollout. Itatagama para sa mga Filipino nurses na may trabaho sa ibang nasyon ang 1,500 na slot na idinagdag kan Interagency Task Force sa annual deployment cap sa healthcare workers. Nag-uyon ang IATF na itaas ang deployment limit sa 6,500 sa kahagadan man kan Department of Labor and Employment. Sigun kay Philippine Overseas Employment Administrator Bernard Olalia na nasa 99% kan slot mapapadaman sa mga nurses mantang ang natatadang 0% para sa ibang mission critical skill. Ang dagdag na 1,500 na slot itatao sa mga healthcare workers na kaibanan sa pipeline o igwang na prosesong deployment papers bago na iluwas kan POEA ang aviso na pag-araman na ipinautob kan gobyerno ang deployment limit para da ikapuson ang Pilipinas ng healthcare workers ngunyan na panahon ng pandemya. Nagsayo man ang magkomento ang Octa Research Group sa posibilidad na naaabot na kan Metro Manila ang flattening of the curve sa kaso kan COVID-19. Sigun kay Dr. Mike T., fellow kan Octa Group na magkakanig sa NCR. Siring man, sinabi ni T. Yun Napoli sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Francia may Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay, Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, feel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya.